posa yalaba tuwasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 13 September 2025 takani uko ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanu wanthosa ukawoyamba kuno ku Malawi kukuunikirani a Malawi mopanda mantha kukuyimirirani mosanyumwisidwa mu dziko la democracy kulimbana nako kulimbana kwabwino ndipo ntchito ndayigwira ngakhale mulungu kumene aliko akudziwa kunena kuti ineyo the DC ndagwira ntchito mopanda chinyengo mosayang'ana ukunduku mosagwedezedwa mosafuna ndalama koma mongoyang'ana inu anthu osauka kuti kodi ufulu wanu uli pati na ndi chani chimene mupindule mu dziko lanu. Ena akondwera nane ntchito yanga ya activism, ena sanakondwere nane ndipo ine sindingasangalase wina aliyense ngati ndine ndalama. Ndikudziwa kuti alipo ena amene amandida komanso alipo anthu ochuluka amene amakondwera nane ndipo ena amandipempherera amandifunira zabwino monga inenso ndimakufunira yani inuyo zabwino kuti tikhale ndi dziko labwino, dziko limene aliyense azikondwamo, mabizinesi aziyenda, ana azipita ku sukulu, ntchito anthu azilembedwa mwachilungamo, chilungamo chizipita pena paliponse, kaziko kuoneka ngati kali ndi atsogoleri abwinobwino koma ali manjanjawidi afiti okhaokha amene sakusamalira za anthu akungosamalira za iwowo. China chilichonse chimafika to the end. Olo filimu imene ukamaonerera imafika to the end. Leronso ndi siku limene anthu ena apindule kapena ayonse ena saapindula, siku limene anthu ena ati alire komanso ena akondwere. Siku lijasopano lakwana, kampeni yonse imene yakhala ikupangidwa, mavuto onse amene mwakhala mukuwaona, siku lake ndi lachiwiri sopano likubwera. Kampeni ijatakhala tikuipanga ija, mawu ajatakhala tikukulangizani aja, siku lake lomaliza ndi lero. Kuchokera nthawi zino pakana 6 koloko mamawa ndi pamene kampeni iti. Lachiwiri ndi pamene anthu apite kukavota. Ndipo zili ndi iweyo amene wopita kovota iwe, ukasankhe sogolo lako kapena ukasankhe mavuto ako. Zili ndi iwe ukapindule t-shirt ya chipani, zili ndi iwe ukapindule nsalu ya chipani, zili ndi iwe ukapindule sogolo lako ndi ana ako, zili ndi iwe ukavotere anthu amene ali oyipa, zili ndi iwe ukavotere anthu amene atatengere ziko likubwino kwabwinobwino kuntendere kumene anthu akakhale muziko labwino. Zili ndi iweyo. Apa chisankho ndi chanu a Malawi, kulankhula ndenda lankhula kochuluka, kulangiza ndenda langiza mochuluka, ndipo ungakhale ulo mulungu kumene akudziwa kuti ine ndagwira ntchito yotamandika, ngakhale ena amandida, ngakhale pena ndimazaoneka ngati ndine wa misala, ndine wa chamba, zimene ndimanena mwina nizosamveka zopanda mitu, koma alipo ena amene amati akamvera the DC amakhala akupindula kwambiri, amakhala akumva zinthu zimene iwo sanazionepo kapena sanazimvepo, zobisikazo zakhala zikuchokera kwa the DC amene sindimaopa wina aliyense, ine nimangoopa Mulungu. Ndipo ndizapitiriza kukuyimirirani a Malawi. Ndafuna ndilengeze pano kunena kuti audio iyi ndiyomaliza pa nthawi inoyo ya kampeni, nthawi yoyankhula za ndale. Iyi ndi audio yanga yomaliza, ndipo pamene kampeni ikusekedwa inenso ndikuseka kupanga maaudio andale pakana tizafike siku lovota, pakana anthu azavote, pakana ndithu zosatira zizalengezedwe, chifukwa period imeneyi imalesedwa munthu aliyense kupanga kampeni kapena kulankhulapo zinthu zokhuzana ndi chisankho. Choncho a Malawi ngati muone ine ndili ndafuna sonanenso ndisirize kulankhula chifukwa malamulo samalola kutero. Anthu amene nditi ndi alirire lero ndi alirira azipani.
komanso ndoyalirira anthu amene anatengedwa ndi ameki kukapangidwa training kuti akhale makleki olowesa kapena oyendesa zachisankho pa center. Anthu amene wowo ndi alankhulira komanso ndizalankhulanso za alimi afodya kawiri chifukwa ndalandira mafoni ochuluka kwambiri. Nafuna kuti leroli ndikudandaulireni inuyo azipani zosusa kunena kuti it is a do or die. Nthawi ija tsopano yakwana, ngati simupanga chofunikiracho kuwatumiza mamonitors anu m'masenta amphamvu, muziwe kuti chanu palibe. Zonse zimene mwaononga zija ndalama zonse zimene mwaononga zipita m'madzi. Ndiofunika tsopano leroli mukhale pansi muchite reflect, muone zimene mwaononga, muone zimene muti mupindule. Chifukwa mukatumiza mamonitors ofoka kupita kuma constituency tale center, imene ndi game ya inu, imene ndi malo amene inuyo muti mukayiphule, mukangofoira pamenepo muziwe kuti nanunso mwathera pompo. Mwalangize mamonitors anu asakakhale anthu osusuka, chifukwa ndiye kwakonzedwa ndalama za nkhani zimene atazikapereka kwa mamonita, komanso kwakonzedwa zakudya zimene ziti zikapasidwa mamonitors. Monitor wanu akakhala ofoira, akakhala kuti chidwi chake chili pa ndalama, muziwe kuti wagulisa mtundu wa Malawi komanso wagulisa chipani chanu. Monitor wanu akakhala osusuka, akadya zakudya za anthu osaziziwa zosatira zake akagona pamenepo. Nafuna ndikuwuzeni inu a opposition, game yeni mobwereza ili pa constituency tale center. Anthu awawa akonzekera kwambiri. Komanso ndikupempheni inu a Malawi mobwereza kunena kuti pamene mukupita kovota, kavoteni ndipo mukayime pompo 100 meters kuchita guard vote yanu. Ubwino wake wa ulendo uno kuvota kuzalekezedwa 4 o'clock. Ndipo nthawi yomweyo muauze mamonitors anu kunena kuti azayambe kuwerenga. Palibe zozakhala ati kha 2 minutes ati tidikire chani 10 minutes tipume. Ayi, muzakampeza wamkulu wapa center po akunena zimene, muziwe kuti akufuna akubereni, akupanga za chinyengo. Nthawi yomweyo muchitire report kwa ma observers. Chifukwa anthu amene tikuwakhulupirira ifeyo kuno ku Malawi kwabwera international observers, asadiki komanso a European Union. Anthu amene ukachitireni report kuti wajaziwe zimene zikuchitika pa center po. Otherwise zaka zonsezi zimene mwavutikira Malawi muziganizire nokha. Inutu mwasowa fetereza, inutu mwasowa zakudya pakhomo pano, mwavutika kwambiri a Malawi. Mabizinesi agwa, ndalama yagwa, zakudya kapena zinthu kuno ku Malawi zinali zokwera kwambiri kuzafika pakana lero. Makamaka anthu akumuzinda amene ali ovutika kwambiri. Soka ilo tili ndi anthu ena amene amangoganiza za lero, saganiza za mawa. Ndikufuna ndikupempheni kunena kuti zili ndi inu mukasankhe kuvutika sokwina kwa 5 years kapena mukasankhe mtendere. Zili ndi inuyo anthu akumizi komanso Malawi ina aliyense mukavotere zinthu zokuti zikuthandizeni kapena ayi. Pali anthu ena omvesa chisoni pakana lero mafumu ndi anthu omvesa chisoni. Ena amangoyang'ana pamene pali ndalama osayang'anira sogolo la anthu. Pali anthu ena omvesa chisoni apolisi ndi anthu omvesa chisoni, koma tikunena pano ena ali ojijirika kuti ati akabere nawo chisankho chimenechi. Pali ame ena omvesa chisoni. Tikunena pano pa ame amene ali ku Nsanje, ali ku Chitipa, ali ku Mzimba, ambiri osana aje kuchokera siku limene anachita deploy. Koma ali kaka kufuna ati akabere zisankho akamusangalase munthu wina, iyeyo azikadya ndalama ndi anache ndi mkazi ache ndi azibale ache. Kukuchitikatu zambiri. Ndafuna ndikuwuzeni a Malawi kunena kuti nthawi imene muli nayo ndiyo kai. Zili ndi inu mukaononge, zili ndi inu mukakonze sogolo. Nkhani ina imene ndikufuna ndilankhule pano ndiyokhuzana ndi ma-clerk, ma-officers amene anapanga ma-interview, amene anapanga training kuti azikakhala ma-clerk ma-centers opanga za machiri amene wasi mathematics.
tikunena pano anthu ambiri aku Southern Region asiyidwa, anthu oti achokera ena ku Nsanje, ena achokera ku Tholo, ku Mulanje, ku Mwanza, ali stranded agona osafunda, ena ali ku HHI, ena ku Blantyre Secondary School, ena ku Chichiri Secondary School. Anthu ochuluka kwambiri amene atafika ku malo kuti akalembedwe ntchito, apezeka kuti kwabwera anthu achilendo amene apasidwa ntchito. Ndikumawuza kuti nyamukani muzipita ku Mangochi. Munthu wachoka ku Nsanje, wachoka ku Chikwawa, wachoka khala malo osiyana ndi transport yake, koma akumuwuza kuti atafika Blantyre kale akuti ati anyamuke azipita ku Mangochi, ndikumene kukuoneka kuti kuli mpata. Koma ife mitu yathu imayenda, inuyo ameki mitu yanu imayenda. Mukutha kumuganizira munthu mmene ziko lavutiramu, munthu akachoke ku Nsanje using his or her own transport, enawo ndi azimayi, enawo ndi asikana. Zoona akafike ku Blantyre ndikumakawuza kuti ntchito yanu palibe. Munthu wokuti anachita interview pakana munamuyitana ku training, ndikupanga training zonse ndikukhala tayale. Lero ndikapezeka kuti anthu amene ajawo mmalo wakuti akagwire ntchito, mmalo mwawomo mwabwera anthu achilendo osaziwika. Ni nkhani ina imene mukufunikira kuti inu a opposition muiyang'ane kwambiri ndi diso lalikulu, muiyang'ane muifufuze kuti kodi anthu amene abwera kuzachita film opposition ya makleki amene wawa achokera kuti, ndi ndani. Izizi zikuchitika kwambiri ku Southern Region, kumene kuko anthu ambiri akapusa ku Southern Region, maina awo sakapezeka, komanso ambiri sakavota, chifukwa kukakhala mavuto osiyana zosatira zake anthu akanyanyala ndikumapita osakavota. Iyi ndi plani ina imene ayikonza ameki ndi MCP kuti anthu ena aku Southern Region asakavote. Ndikofunika kuti musamale kwambiri. Kani yanga ina ndikualirira alimi afoja amene adakalibe ndi foja pakana lero, mmakomo mwawo, muzinyumba mwawo, warehouse mwawo, ufoja ukuti sanagulisidwe. Boma la sekansika akungonama kunena kuti aya tisegula pakana pano pa kampeni ndimene ikuchitikayi, iyi kutha lero ithe mawa anthu aja alimi ajawo foja wawo ochuluka kwambiri pakana lero sanapite naye ku auction floors. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti tikamuyang'ana thukuta limene limakhala ndi mulimi, mavuto amene amakumana ndi mulimi, foja kuchokera ku Nazare kumukuza pakana ndi kumuzala kuzafika size yomukolola, lero akapezeke kuti munthu ujayo foja ake uja osakagulisidwa, komanso kogulisidwako ndikumakagulitsidwa pa mtengo wochipa kwambiri. Ndizomvesa chisoni. Mwina munthu 10 barrels kapena 50 barrels ndikumakapeza ku 90,000 profit. Ndi zinthu zopweteka. So ndikualirira kwambiri anthu amenewa, and that is why tikunena kuti pamene tikubwera lachiwiri panopa, aliyense amene ali Malawi ukaziganizire wekha, zili ndi iweyo, ukasankhe sogolo kapena iyayi, ukasankhe ulemerero wa siku lomwero, chifukwa kuli ndalama zimene zatuluka kuti anthu azikapasidwa m'masentamu. Ndiye kuli chimanga, ndiye kuli mpunga, anthu mulandira. Zili ndiwe ukalandire thumba la mpunga, komanso thumba la mpunga la boma, chimangacho cha boma, osakhala cha iyeyo munthu. Akakupase zimenezo uje masiku amene wande anako, sogola kole onongekere pombo. Kusiyana ndi kukalandira zimenezo ndikukavota zimene munthu ukufuna. Kalandire ni chimangacho, landirani mpungawo, landirani ndalamazo, koma mukavotere anthu amene mukuwafuna. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. T.A. Mabuka, kodi nanga mwamva kuti ku MRA kunagudwa magali moto achinyengo amene agwidwa ku Zimbabwe, ndipo kuli magali moto ena agwidwanso ku Zambia
aboma ayamba kuthawisa ena magalimoto anyuwani komanso ndalama zikuthawisidwa m'Malawi muno kupita mayiko akunja ataona chiseko kuti chaapana ndipo akukayikira kuti kodi zisankho zikubwerazi tidusa kapena sitidusa. Ndiye katundu osiyanasiyana wayamba kuthawisidwa magalimoto kunyamula makobiri ozaza magalimoto ena magalimoto anyuwani mapurado abwera kumenewa ama TX anyuwani ali mu ziko la Zambia komanso ziko la Zimbabwe. Tikunena pano magalimoto amene agwidwa abwerera kuno ku Malawi ndipo wamkulu wa MRA waitanidwa kumene analiko kubwera kuno ku Malawi mwazizizi ndi bodi kuti azalongosole kuti magalimoto amene amasayinira kuti ndi andani. From Jeza Village TA Mabuka mwana wa Chabe. Ugosolo udali uyankhula